Si notas que tu aire hace ruidos raros, tenés que tener en cuenta que algunos ruidos son normales y otros no. Si escuchás algunos ruidos, como por ejemplo plástico sonando de esta forma, es probable que sea el mismo plástico que se está contrayendo y dilatando constantemente porque enfría y calienta. Si eso sucede y hace alguna especie de crack en diferentes momentos, puede ser que sea algo normal del funcionamiento. Otro ruido que también es normal, pero que lo podés solucionar, es cuando sentís que tira viento, pero que lo hace de manera dispareja. Por ejemplo, sentís que acá tira más viento, acá menos, acá más, acá menos. Entonces suena como una especie de viento disparejo. Si sentís eso, es muy probable que los filtros estén sucios y no permiten que el aire fluya libremente y de manera constante por toda la salida. Esos ruidos son normales. Ahora, si empezás a sentir una vibración excesiva, es probable de que haya algún plástico suelto o que algún soporte se haya roto. Si ese es el caso, te recomiendo llamar a un técnico para que lo desarme y lo revise. Ahora, si luego de hacerle algún trabajo, como por ejemplo una limpieza de filtros, notás que la vibración es excesiva, es recomendable apagar el equipo, desarmarlo y revisar visualmente todo el interior, levantando la tapa de los filtros y fijándose que todo haya quedado bien sujeto. Eso puede ser peligroso ya que tiene muchas partes eléctricas, electrónicas y también partes donde fluye el refrigerante. Entonces, si el ruido es nuevo, si es muy fuerte o si es constante y nunca para, es mejor detener el equipo y revisarlo, ya que después puede salirte más caro. Si te sirvió, suscríbete, acá te explicamos tu aire acondicionado fácil y rápido.